Ngiyacela ngalokhu emphasize ukuthi njengoba sitekulilela umndeni, but angibuye la ekutheni ke akusiko lesiphofaneni kuphela la letimoti temaphoyisa tikhehlekele ngemuva ti-unroadworthy, but lele tinsha ti-escort abafana. Sike sabona la social media tidonswa tingomo tibhajiwe, bethe lamaphoyisa langa lasenda nje eta nabo petrol ngetitulutulu ayokwetha timoti tawo esigangeni tide petrol. Letimoti letigcwele ti-escorta lamanye amajani, njengoba ngishito, awufuna tintombi, awunatsa tshwala ekhathi-ke endlini. Ngihlala ngithi unani lohulumende, lohulumende lokhona ungabi sensitive etidzingweni tebantfu, abe sensitive etidzingweni tasibani nasibani. Ngikusho ngekhatsi endlini lokuthi nje letimoti temaphoyisa letinsha ti-escorte labaya kuphi nakuphi bafana, kodwa lamaphoyisa asemaphandleni aqashe tinkabi tiyohudvula imoto ibhajiwe, aphathe tulutulu, bantfu balimatane kube betimoti ekusawufika khona. Unani lo hulumende longanaki bantfu? I wanted to hit hard on that. Bese ngithi lo munye utasibuta ukuthi siyokuthini masithi amaphoyisa athi-step ibutolo. Ngithe mine, let's assume lokuthi unukiwe, ukuthi lo muntu ubulewe nguwe. Kunukwa ke sometimes nguwe lo lombulele noma akusiwe, but unukiwe. Uyachamuka yini khathi balile laba labafelwe lapha kude kutowugiya la kibo ngalesinto nje sakithi? There was absolutely no need for amaphoyisa ayati ukuthi chamuka kwawo kulesive, kuchamuka kwemthakathi, ngoba nathi impendulo disengakafiki. Kude-ke nengoti lebonakala kulo bathandaza lapha ude kutofunani. The answer yinye, uneludlame. We are waging war against the citizens. Why? Nilishiselani live? Nayi-ke le bengifuna ukugcina ngayo kakhulu. Ngibonile lapha kulethi imoto lebengihamba ngato, kunemoti yami lebhalwe la ngemuva, lebrandwe ngalokuphelele, beyime khashane ngasekugcineni. Maphoyisa achamuka le, aqala adungulula abantu, adungulula abantu, abaqedza lokubadungulula babaleka abantu, baphela. Bathi-ke sebaphelile, sekumhlophe egrawundini, ungasenamuntu. Yasi yasuka ke le thenka, isuka le ekoneni, yaqonza straight lethi emotini. Mayifika kuleya mdineng, mayifika kuleya bayibona, they made a turn, they fired phansi kwemoti yami. 3 wale tindoda abo tangena la ngaphansi. Le moto was covered with fumes in between cars. It was straight target and kusuka le ekoneni mabeta la, they didn't fire because akusenamuntu. Bayibambile lo thriller, bamphethe baze bowufika lapha, bafalisha ka-3 phansi kwemoto yinye, base ba-reversa to check ukuthi sifake khona. My car was covered with fumes, tikhona letinye timoti. And makuphela konke, mangifika lapha ngikhanza angi-3 ala ngaphansi, ngiwashuthile. Le ngqondo yami icabanga ukuthi mhlambe kuye nge-mistake, but today mase ngi-analyze le video, ngibuka labayifunako, I can give them the video, the last part sebacedzile kucosha abantu, ngwinkwi icon ayidubula yendi lutho yokuqala kudubula on my car 3, mayicedze ya-reverse yami. Nifunani kumagawugawu? You're trying to silence me. You're trying to kill me. You kill me because I'm enlightening the people's mind. You kill me because ngenda lengathunywa kona eParliament. You kill me because I'm sold out to the best for this country. Uthi ngiyeleni kubantu labahluphekile. Wawukuphi nga-2009 mangenda emakhaleni simbona ngathi yento ngihamba kubantu labahluphekile? Uzange ungibona bengicampaigna khona, ngangenda ini? Uyaqala kungibona ngihlala kubantu labakhathathekile. Ukhulumile umhlonishwa nge-leadership. Mina ngathi ukuthi kunebantu laba elected, bese kuba nebantu laba appointed. Uma u-elected, ungulo muholi lokhethwe bantu, uyabati ke bantu. Kungako nakundvunankulu sifuna ndvunankulu lo elected, utokwati buhlungu bebantu. Mawu-appointed, udikhanze esitulweni, ungabadi nalabantu. Kungako ushida umhlonishwa noma bafelwe, akukuheli nje nakuthi-ke angibablafe ngeke uyohlala phansi nabo ngibalilele. Ushito nje wathi besibheke bani, besibheke bani. Those people were appointed, they don't know the pain of the people. So I'm saying, kungako phela sithi thina cha, sisatiteka tonke, but lesiteka kakhulu yinye, sifuna ndvunankulu ukuthi nelo elected. Lelo nje angilisho ligcwala umlomo, sengakafiki, but that's what we are pushing inside the house. Senga nje la ukuthi bati labasengakade ukuthi vele nje sisasebenza yona lesi ayifunwa ngithi kuphela ufunwa sive sonke kude umuntu losafuna ndvunankulu lo appointed hayi ngoba the appointing hand is wrong. Let me want to say that, but because the appointed person tends not to understand the pain of the people. We have been in this experiment for many years le ukuthi lo muntu aqhamuke sahlala. It has never worked. Let's try another one. Asekute umuntu lokhankasela ubonzeni, wakhankasa kamanzini, wakhankasa eshiselweni, wathembisa abantu ukuthi nganendela kuthi nekuthi nekuthi, futhi kube bantu labangamfayarisha in 5 years angabuyi. Sibone ukuthi lo mkhuba yokudubula abantu willy nilly utawuchubeka yini mase wathi uthi kuhlala kwami la office la kusekutheni the masses are happy with me, because nyalo labantu laba bahleti njengoba bayakade ukuthi ukuhlala kwabo lapha esitulweni does not depend on the masses, noma nilambile noma they don't care, because you don't have a say kuloku occupy kwabo lesitulo. We are sick and tired of umuntu lohambe ngelikheshi wayohlala because yena nje wathi uthi mangijabulise lapha sekwane, noma bangathi kuyi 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 lapha, I don't care. Lethu leli, asiketi ngemistake lethu. Thank you.